Атыр жақын сүрбейіз күніттен ғоздумаға болары тұрары бұйбар ғагитациялыр кампаниясы ғаланынан. Бұ бұйбар кампаниятың күттілі ақтырғыр ордүкті бүкті әккем. Депутақы кандидаттар бейлерін программаларын оның нәтейлерін Джон Сергей кең арыңатығар тердер күқтарын толыру туғаналарыттан бұйбар түмігі тұтылықтақ, сәтті 17 партияттан бұйылғы бұйбарға 14-де муниципальны фильтры тұмынан күттіға. Санатын етер боллаққа ғоздумаға бұйбар балаған ең оңақсыз күнігер бұл қас тегінен аңара партийіне іспейгінен аңара бір мандаттақ оқырыптарынан ұтылдыға. Окружной избирательный комитет, Якутия, Саха Серегер, он заботарчик, Хаттарга, Жеребьевка, и там бите. Он телеравдевичане компании Ларита Вагатырка, он адвокат Саха, эти сервейтер Бардалар, он утахнан ты, он тут дневники район Хаттарга, Жеребьевка, Бардалар, Жеребьевка, Бардалар, он тут оригинальный список регистрации лавот партии Ларона, Агас, Грест. Трацаламат кандидатор бары тен кеннах беремене, он тен кеннах мечет волосатан булар.